Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Sinar Pagi. Di video kali ini ada sebuah sound aktif, yaitu kerusakannya suaranya berdengung ya sahabat. Ya, kita dibongkar. Ini menggunakan power OCL 500 watt. Ya, di power ini biasanya kalau ada suara dengung, kerusakannya di bagian sanken ya sahabat. Jadi kita dilepas dulu di bagian sanken. Udah lepas. Nah, seperti ini sahabat, ini sanken kita dicek dulu. Jadi cara ngeceknya dibolak balik ya sahabat. Ya, masih bagus. Ya, kita cek satunya. Nah, ternyata di sanken ini ya sahabat, jadi sanken ini mati sebelah. Ini sudah tidak jalan ya sahabat di sanken ini. Jadi penyebabnya di sanken ya sahabat, yang suara berdengung itu. Ya, kita lepas saja. Ganti aja ya sahabat pakai 4. Ini sudah tidak bisa diperbaiki, jadi kita diganti. Kita copot aja yang bekas ya sahabat. Ini menggunakan tip. Cek satu-satu ya sahabat. Tetap ngeceknya dibolak balik. Ini bagus. Kita balik lagi. Ya, masih normal ya sahabat.
Connected.